Аатым Үчүгэйэп Александр Лукич диэммин. Таатта улууһуттан Уус Таатта бөһүөлэгиттэн бу Клинок традиции и современности выставкаҕа кэлэн кытта сылдьабын. Бүгүҥҥү выставка художественнай конкурсугар туох үлэни аҕалан көрдөрбүппүн этиэхпин, кэпсиэхпин баҕарабын. Үлэм миэнэ сахалыы нобуор буолла, быйылгы үлэм. Бу үлэм буоллаҕына уопсай иһитэ чабычах уонна манна түөт күлэр үүттээх бу күөччэх ытыгын оҥордум уонна суорат, кымыс ытыйар муос ытык оҥорон аҕаллым уонна уруну оһоруктаах бу туох диэн этэй умнайсыппын аата курдук мантралаах урунуонан суруллубут. Былыр бэйэ маннык туонун оонньуур этибит кыра сылдьан. Хайыр ыалга баар этэ соседтарбытыгар кэкэлэһэ олорор ыалга. Ону өйдүүрбүнэн урунуотун хуруга күөччэх ытык дуу, ытык күөччэх дуу диэн хуруктаах этэ. Хуруктаах буолуо оттон бу урунуонан урулуу бэлиэлэрдээх этэ. Мантан кылгас этэ. Бу үлэм баллаҕын оттон пока биллэр туох бириискэ тиксибитэ дуу, тиксибэтэҕэ дуу. Ону аата буоллаҕына Путь к железному миру диэн ааттаатым. Тоҕо диэтэххинэ, бастаан муус үйэтэ кэллэҕэ дии. Былыргы сахаларга даҕаны бу хотугу омуктарга муос быһахтаах эбиттэр. Кэнникээйил иһин туттубуттар буолаа. Муос быһаҕына оһуоба дьахталлар тимири үксүн сэрии сэбигэр тутталлар буоллаа. Батыйа, кылыс, бадьаайы иһин оҥостоллор буоллаа дии. Ол иһин үксүн чүөчэлэр бу тириини үһүлэллэригэр муос быһахтаа эбиттэр, быһыччалаа эбиттэр. Онтон алтан үйэтэ кэлбит. Хаҕаланнаҕа дьэ алтан үйэтэ. Ону алтан даҕаны бар киһитигэр баар буолан бу өнчөгөтө уонна биитэ алтан буолбут. Оттото муос эбит. Уонна бурдук мин кырайдахпына маннык ойуулаах быһыччалар баар буолаллар этэ. Өйдөбүлэ күн бэлиэтэ сылдьар. Мин манна үс бу хураһаны киллэрдим, биири манна үөһэ киллэрдим. Ону тоҕо манна киллэрдии диэтэххинэ бэйэм өйдүүрбүнэн түөрт халлаан баар уопсайынан. Соҕуруу халлаан, арҕаа халлаан уонна хоту халлаан. Уонна илин халлаан диэн баар. Бу саамай үчүгэй илин халлаан эбит. Ол өйдөбүлэ киирэ сылдьар ити. Онтон хаҕаланар дьэ тимир үйэтэ. Арыычча бу Саха киниттэн атын түүр омуктар киэннэрэ быһыыта, угун быһыыта таба муоһун ылла уонна эмиэ символа күн буолла. Тыҥырах эбэн биэрдим. Тоҕо диэтэххинэ кыыл тииһинэн, аһыытынан, тыҥыраҕынан көмүскэнэр буоллаҕына оттон киһи тииһэ, тыҥыраҕа тимир быһах буолар буоллаҕа. Оннук өйдөбүлгэ. Уонна бу улар куорсунун киллэрдим. Улар куорсуна буоллаҕына өйдөбүлэ былыргы Былыргы көтөр буолар улар. Мааман саҕаттан бар улар буоллаҕа дии. Ол иһин бу былыргыны санатар бэлиэ диэн киллэрди. Биһирээбиттэрэ буолуо диэммин бу кыһыыр кил оҥорон аҕаллым. Маннык тамга айуулаах бэлиэлэрдээх. Бу маны хайаан да биһирээбит буолуохтаахтар. Бу манна выставкаларга сырыттахпына Ханнык даҕаны омукка маннык биһиэнин курдук бу сахалар курдук туттар тэрил ханна да суох. Клинок быыстапкатын мин кэрийэ хас эмэ сылы быһа кэрийэн көрдүм уонна маннык инструмены булбатым. Ол иһин бу баҕар хонурхуохтара дуу диэммин, баҕар манныгы бэлиэтии көрүөхтэрэ дуу диэн. Онтон хаҕа да иһэригэр уустар манныгы оҥорботтор ээ. Та биир эмэ киһи оҥороро буолуо. Ол гынан баран Дархан ууска иһин элбэхтэ сылдьыбытым гынан баран Маннык оҥорбуттарын төрүт көрбөтөҕүм. Иллэрээ сыл Сулҕаччыйа бара сылдьан өбүгэлэрим малларын-салларын аҕалбыппар маннык кыһыахтаахтар этэ. Онтон бу өйдөөн санаан кэлэммин ылан оҥордум. Манна харысхал бэлиэтин киллэрдим, биэс харах уонна ити эппитим курдук улар тириит курсуна чубуку муоһуттан тыҥырах оҥорон аҕаллым. Уонна икки уктаах балык кыһар быһа оҥорон аҕаллым. Манна эмиэ харахтара баҕар хатаммыта буолуо. Бу маннык Билиҥҥи кэмҥэ элбэх үксүн хотулар ылаллар быһыылаах балык кыһаары уонна элбэх уус оҥорор. Бу өйдөнөр буоллаа дии. Былырыын хаас биһи аймахха дьоно уус диэн баар. Баарын уруккуттан истэр этим кыра сылдьан. Былырыын хаатыскатын ыыппыттара баччаларга. Ол ону бу күһүн бу бэчээттэтэн аҕалбытым. Ону бу малларыгар көрдөххө манна киниэнэ ытыга эттэ үүттээх. Бу манан тугу оҥороллорун мин пока билбэппин. Бу инструменнарын көрдөххө хайда эрэ тимири үүттүүр инструменнарга майгынныыллар. Бу баар саада уоһун оҥорор инструмент буолуон сөп. Бу маннык көрдөххө, бу үрдээҕин киэн туттан түспүт хаартыскалаах. Туттар тэриллэрин бу ууран туран түспүт хаартыска. Бу көрдөххө, оҥос көрдөххө, миэхэ эмиэ майгынныыр буолуохтаах. Дьуона Уус диэн. Майгынныыр буолта. Көрөн кэбиһэн даа бу. Сабысах хахаларга онтон этэргэ дылы эмиэ биир былыргы туттар тэрилбит буолла. Манна дьэ тарбаҕыны куталлар, суорап баҕаны куталлар, сохоон баҕаны куталлар, арыы-ыһыы боо дьэ. Маннык сабысахха кутуллан аайы кэллээ дии. Дэбдигэ чабырчах диэн сир бар. Дэбдигэлэр боруоста киэн тутталлар, биһи чабычахха олоробут диэн. Ону бу саха сирин гордоһа диэххэ сөп. Маны даҕаны бу туос чабычахпын эҥээр көрбүт буолуохтарын сөп. Оттон бу выставка туһунан кэпсээтэххэ, быйыл хайдах эрэ көрөөччүтэ, атыллаһааччыта арыычча чаабык курдук. Ол гынан баран сүрдээҕин атылластылар, үлэм улахан аҥарын ыллылар диэххэ наада. Өссө биир күммү бүтэ илик. Асын, өйүүн уонна чоусунан түөрт күн буолар. Онуоха дьэ быһаҕым бүтэн хаалбатар диэн баҕалаахпыт. Хайда үлэлээн хамсаан кэллигит диэтэххинэ, бу ааспыт ый сүүрбэтигэр дылы биир да быһаҕы таҥан бүтэрэ илик этим. Оҥоруом да инниттэн хайда эрэ саныыр этим. Сүүрбэччэ быһаҕы кыайан оҥорорум дуһуоҕа дуу диэн. Ол гынан баран үрдээн үлэлээн кэллим. Биир күн холобура сарсыарда тиийэн баран соһуйбутум, гаражка киирэн баран. Арай үлэ буоҕа үлэлээбит эбиппин. Түүн устатыгар хайалара бачча элбэх үлэни кэлэн бу үлэлээтэҕэй диэх курдук санаан ылбытым. Эт киһи элэйэр, сыа киһи сылайар, уус үлэтэ сүрдээх сылаалаах, чахчы күүскэ үлэлээн баран умна да быһыытыйбытым буолуо. Ол гынан баран хайда эрэ үлэм табыллан, хайда эрэ оҥоруохтаахпын оҥорон бүтэрэн бу маннык быыстапкаҕа кэлэн турарбыттан сүрдээҕин диэн бу астынабын, үлэлээх буоллаҕым дии. Итиэтэ суох үлэлээх эбитим этэ буоллар, туох аанньа буолуой. Билигин маннык элбэх үлэлээх кэлэммин оттон биир выставканы улахан выставка буоллаҕа дии. Бу бөрөөн эрэрбиттэн үрдээн үөрэн турабын. Ити курдук кылгастык кэпсээтэххэ инник выставка туһунан.